وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته, Мухьаммад. Аз цкъа шозза запись яхьтайра укх вопроса. Цкъа-лата перевод де-м харцахьа ма яй, шоллагӀа Ибн МасӀуда цӀерагӀа я къамаьл достоверно дац, во-первых. Аьннад йоах, хиннад йоах яхаш цхьа къамаьл да. ШоллагӀа из достоверно хилча а хаьдда, из Ибн МасӀуда аьннад-кх, из болх баьб цо. ТӀаккха что оно доказывает? Ибн МасӀуд пайхамара асхьабех саг а ва, воккха мазхӀаба да а ва. ТӀаккха цо тохкам баь хьадаь хӀама а хул из, е именно цхьа тоаба хул цо яьр. ХӀана? Пайхамара цӀерагӀа хаьдда сацада хьа, тоаба я, чӀуг я Ӏо а хайша, чӀоагӀа жамаӀат зикар алар суннат хилар. Хьафиз Джалалуддин Суютичо 25 хьадис доаладаьд, хьа цул тӀехьагӀа Хьафиз Лакнавичо хьагулдаь 44 хьадис доагӀа. Цул хьажа леладаьр пайхамара асхьабаша, пайхамара истий болаш, пайхамаро могадаь да хьа. Вирдаш дахар суннат да хьа, вирдаш хьийхар пайхамар ва хьа. ТӀаккха недостоверно долаш, мавкъуф оал цох, пайхамара асхьабий цӀерагӀа хьадена долаш да цхьа къамаьл, хаьдда пайхамара цӀерагӀа хьадена долаш да 44 къамаьл хьалха мишта доаккх Ӏа? МалагӀа дурак ва из тайпара беш вар? ШоллагӀа, имам ШафиӀий мазхӀабагахь даже вӀалла кхы хӀама ца хилча а, пайхамара асхьабий цӀерагӀа хьадена хӀама доказательство долаш бух мича хул? Из Къуръанацеи суннатацеи дустачул тӀехьагӀа цар цунна подтверждать деш хуле мара. ТӀаккха цудухьа Ибн МасӀуд ший вирдаш доаха-доахаш дукха нах чӀоагӀа зикар яхаш ваьгӀачарех ва, иншааллахӀ. ТӀаккха цудухьа бух бола къамаьл дац, достоверно къамаьл дац, харцахьа тӀа харцахьа кхетадаьд. Цудухьа вирдаш дахар суннат да, цул хьалха дагар дар, шортига дагар яр маьл болаш да. ЧӀоагӀа шортига цхьаь ала йиш йолаш да. Цу цхьан балха гӀерташ вар Даьла Элчангара саца долаш да, сунната гӀерташ ва. Просто дезагӀа малагӀа дар да наха яхаш да вопрос мара дац цига. Маьждиге дӀа наха мешать деш хуле, ламаз деш наха, цигача чӀоагӀа алар нежелательно да. А мешать деш хӀама дийце, чӀоагӀа алар дезагӀа да. И всё. ДӀахо меги мегац яха вопрос дац цигара дар. МалагӀа мишта деш дикагӀа да мара. Шаккхе мегаш я, шаккхе суннат хиларга барт тайна да из уммата.